Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero ndi nthawi ya nkhani mchichewa pa Times. Nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati Malawi amayenera kudutsa mululu waukulu asanayambe kusangalala. Achakwera amayankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe, pomwe mwambo ulumbiritsa nduna za boma zatsopano komanso wachiwiri kwa nduna umachitikira. Iwo ati pa 6 July mchaka cha 2020 adawuziratu Amalawi kuti zaka zisanu zawo zoyambirira zidzakhala za ululu pamene akukonza mafupa othyoka omwe adalekereredwa ndi maboma ambuyomu. Taonga Sabola anali nawo ku Kamuzu Palace ndipo akufotokoza zambiri. On Wednesday last week, President Lazarus Chakwera appointed a new cabinet which saw 8 new faces. Tikupatsireni ripoti limenelo bwino lino. Nduna yakale ya zachuma Joseph Mwanamveka amenenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumwera komanso anthu ena akuazenga milandu yokwana isanu ndi iwiri. Uwu ndi mlandu okhudza ndalama zokwana 447 billion kwacha zimene zinasokonekera. Malinga ndi mbali ya boma Mwanamveka, Cliff Chiunda, Lloyd Muhara, Collins Magalasi, Malemu Gudo Gondwe ndiye na mzaka za pakati pa 2011 mpaka 2020 akuganiziridwa kuti anagwirizana kuti asokoneze ndalama za boma. Polankhula oyimira mbali ya boma adziko ndi anthu malunda wati bwalo la magistrate latumiza nkhani ku bwalo lalikulu la milandu ndipo onsewa awatulutsa pa bero pogwiritsa ntchito mfundo za mabero awo a milandu ina. Nkhani yonse madzulo ano ili ndi Kathe Maulidi kuchokera ku Lilongwe. Tinero tikunali milandu isanu imene inayi mwa iwo anthu amadzafotokozeredwa kuti milandu yawo izikamvedwa ku bwalo lalikulu la High Court, makamaka bwalo lija limene limazenga milandu yokhuzana ndi kasokonezedwe ka ndalama, Financial Crimes Division. Ndiye mungonenapo mwachidule mlandu wina ndi wa anthu amene anamangidwa dzulo, Joseph Mwanamveka, Cliff Chiunda, Collins Magalasi komanso Judge Lloyd Muhara. Amenewa ndithu akuyankha mlandu okhuzana ndi kusokonezedwa kwa ndalama zoposa 400 billion zimene boma la Malawi linataya chifukwa cha zichitochito zimene zinachitika ku Salima Sugar komanso Green Belt. Pakadali pano bwalo la milandu laling'ono mu mzinda wa Blantyre latulutsa pa bero phungu wa chipani cha DPP Samia Suleiman omwe adamangidwa dzulo. Suleiman awatsekulira mlandu opereka uthenga ofuna kuipitsa mbiri ya ena. Kubwaloli kudali mtolankhani wathu Isaac Salima. Amene akuyimira boma pa mlandu Damiano Kaputa adauza bwalo la milandu kuti Suleiman akuwayimba mlandu oyankhula zinthu zoyipitsa mbiri ya anthu ena pamene adafotokozera nyumba ina yofalitsa mawu amene adalonyoza nduna yoona za maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda, nduna yoona za migodi Kenneth Kaling'oma komanso mkulu wa chinyamata mchipani cha MCP Stephen Malondera. Akaputa adauza bwalo la milandu kuti lisapereke belo kwa Suleiman ponena kuti iwowa akhoza kusokoneza umboni pakafukufuku wawo.
koma amene akuyimira a Suleiman pa mlandu a Bob Chinkango adatsutsana ndi izi ponena kuti a Suleiman sangachite zimenezi polingaliranso kuti adakazipereka okha ku polisi kuti awamange. A Chinkango adauza bwalo la milandu kuti kumangidwa kwa Suleiman kudali kosavomerezeka malinga ndi kuti iwowa amayembekezera kugwira ntchito zawo ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo makamakanso ngati pa mpando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo iyi yoona za ulimi. Amene akumva mlandu a Andrew Manga adatulutsa pa belo wa Suleiman powalamula kuti apereke ndalama zokwana 500,000 kwacha, chikole cha 2 miliyoni kwacha, komanso kuti azikaonekera ku polisi kamodzi pa mwezi, komanso kuti akapereke chiphaso chawo chowayenereza kutuluka mdziko muno ku bwalo la milanduli. A Chinkango adafotokoza motere atamva za chigamulochi. Belo ndio timayembekeza tichitika chifukwa choti betinane lamuja kuti samenera kuamanga in the first place. Ndi phungu wa nyumba ya malamulo ali clear ngati akagwira ntchito ya parliament palibe kuamanga pokapoka atakhala mwina nali ndi mulandu kuti amafuna kuwukira boma. So even imene amabwera ku polisi kuzazipereka sida amabwera kuti azamangidwe, amabwera kuti okay ndamba kuti kuli warrant koma munthu ndikupita ku parliament ndite nakubwera muziwe ndikamacho ku parliament tani ndibwera koma muziwa zathu aboma malamulo amangona ngati ndi awo. Oyankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala adati adapita bwalo la milanduli kwakhala limodzi ndi anzawo ambali yotsutsa boma. Ife tikuyima nawo limodzi Honorable Suleiman munga member wa DPP komanso anthu amene ifenso tikakhala ndi mavuto amakhala nafe mmene anamangidwa Dr. Patricia Kariati ku Lilongwe. Anzathu a DPP anali pompo, a Ford anali pompo, a UDF anali pompo, ifenso ngati UTM tikhala nawo limodzi. Otsatira chipani cha DPP adasonkhana panja pa bwaloli uku akuimba nyimbo zawo zotamanda a Suleiman. Akuluakulu a chipani cha DPP komanso UTM nawonso adali m'bwalo la milanduli. Tili pa nkhani zokhudza mabwalo a milandu, bwalo la magistrate mu mzinda wa Lilongwe lati mlandu wokhudza mkulu wakale wa banki ya Reserve Adalitso Kabambe ndi akuluakulu ena ku banki akuyenera kukaumva ku bwalo lalikulu la milandu. Magistrate Austin Banda ndiye wonena izi pamene anthuwa adakaonekera ku bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe. Ripoti la Messi Matonga lili ndi zambiri. Malinga ndi zikalata za bwalo akabambe pa nthawi yomwe anali mkulu wa banki ya Reserve komanso akuluakulu ena pa nthawiyo a Henry Mathanga ndi Alea Donga anathandizira kuti akuluakulu ena ochita za malonda a Leonard Kandoje ndi Aleston Muli komanso ena athe kupeza ndalama zokwana 13.6 billion kuti agulire fetereza. Yemwe amamva milandu iyi a Magistrate Banda anati akuluakuluwa ali ndi milandu ingapo yomwe ikankhidwe ku bwalo lalikulu la milandu lomwe limayang'ana za milandu yokhudza ndi chuma. Poyankhula kwa atolankhani atamaliza kumva mulanduyi, oyimira akabambe a Faustino Maile anati palibepo mulandu umene akuona kamba kuti sizachilendo zomwe zinachitika popereka makalata kwa anthu kuti athe kupeza ndalama zogulira katundu ina emwe amafunika kuboma. Taziwerenga zikalata zimenezi palibe olo chikalata chimodzi chimene ine ndachiona kapena ndachiwerenga chimene chikunena kuti Dr. Kabambe anatenga kapena Dr. Kabambe mu account yawo ya ku banki munalowa ndalama zimene zikutchulidwazi kapena munthu wina mboni zimene zatapasidwa ife ikunena kuti tsiku lina inapatsa Kabambe ndalama zikutchulidwazo palibe olo mmodzi. Ndenkona ife tili achiyembekezo kuti zinthu ziyenda bwino, sitikuona kuti pali chodandaulitsa chilichonse. Ndipo m'mawu ake oyimira boma pa milandu a dziko ndi anthu malunda anati boma lipitiriza kugwira ntchito pa milanduyi ndi cholinga choti athe kubwezeretsa ndalama za boma. Milandu yonseyi tsopano ikamvedwa ku bwalo lalikulu la milandu lomwe limamva nkhani zokhudza milandu ya chuma. Boma lati likuyembekezeka kuti mwambo wa chaka chino wokumbukira mbusa John Chilembwe ukhala woluzanitsa dziko osati wandale. Dziko lino limakumbukira mbusa John Chilembwe pa 15 January chaka chilichonse. Koma poyankhula kulikulu la mpingo wa Providence Industrial Mission PIM pa msonkhano wokonzekera za tsikuli, mlembi wamkulu wona za mgwirizano ku nduna wa maboma ang'ono ndi chikhalidwe Elizabeth Chindevu anati akufuna kuti tsikuli anthu onse asadzaonetse zokhudza chipani. Ndipo Malawi aliyense
kumpoto, kumwera, kuvuma pakati ali ndi ufulu woti akhoza kubwera kuzapanga nawo mwambo umene. Ndi mwambo wa mapemphero ofuna kuthokoza Mulungu pa chimene chinachitika, komanso kumpempha Mulungu kuti ufulu umene tili nawo tisautenge for granted koma tiuteteze, komanso kuti pakati pathu pakhale bata ndi mtendere amene tikulingalira zotukula Malawi kuti tikhale wodzidalira. Mwambo umenewu pa chizungu ndiye kuti tikunena kuti it's a national event, kutanthauza kuti ndi mwambo wa dziko lonse la Malawi. Ngati zili choncho ndiye kuti Malawi aliyense ali wolandiridwa kubwera ku mwambo umenewu, posatengera kuti ndi wa chipani chanji kapena ndi wa mtundu wanji kapena ndi wochokera chigawo chanji, koma aliyense Malawi ali ndi ufulu wobwera kuzapemphera nawo ku mwambo umenewu. Elizabeth Chindevu amene ndi mlembi ku nduna wa zamaboma ang'ono, ndipo mtsogoleri wa mpingo wa PIM Wilson Mitambo wati atsogoleri akumana ndi mbali zonse zokhudzidwa pa nkhani iyi. Anayankhula motere: mwambo wa chaka chino ndi wapaderadera chifukwa chonena kuti tikudusa mu nyengo zambiri zokweteka ngati mabanja, ngati aliyense payekha ngakhalenso mabizinesi mwathu. Chifukwa chake mphamvu yakumwamba itayankhula pana Mulungu panabwera mutu oti tonse tilingalire umene ukuchokera m'buku la Mateyu chapter 11 kuyambira pa nusu ya 28 kulekeza 30, imene ikukamba Ambuye akuyankhula kuti bwerani kwa ine kuti mupumulitsidwe. Tikapita kwa Yesu adzatipumulitsa zokweteka zonse zimene tikukumana nazo. Chimenechi nchi tilipenga limene lipite kwa wina aliyense ngati Amalawi. Tipewe kuloza nazala koma titule nkhawa zathu pamaso pa Ambuye ndipo Mulungu atithandiza. Wilson Mitambo, mbusa wa mpingo wa PIM. Mukuonera nkhani mwa tsatane madzulo ano kufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili nkhani zina zambiri posachedwa apa. Ano mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP Akondwani Nankhumwa wapempha anthu mdziko muno kuti asamaderere zipani zimene zangoyamba kumene komanso kuzinyoza pogwiritsa ntchito masamba a mchezo. Nankhumwa ayankhula izi pa sukulu ya Chindola m'boma la Mulanje pamene iwo ayamba kukhazikitsa makomiti a madera ndi cholinga choti chipanichi chikhale ndi anthu ambiri okhazikika ochitsatira. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Gresham Gama amene watitumira ripoti omwe akuwerenga madzulo ano ndi Elvis Howahowa. Nankhumwa apempha anthu omwe anasonkhana pa sukuluyi kuti chisankho chikubwerachi adzawasankha iwo kamba kuti akudziwa mavuto omwe Amalawi akumana nawo. Iwo ati mavuto omwe dziko lino lili kudutsamo ndi kamba ka utsogoleri omwe ulipowu, ndipo iwo ali ndi kuthekera kothetsa mavutowa. Iwo anapemphanso anthu mdziko muno kuti asamatengeke ndi zomwe anthu amayankhula pa masamba a mchezo zonyoza zipani zomwe zangoyamba kumene kuti sizingavoterede nkupambana chisankho. Ubwino wake ndikupene tikuyendano ngati tsopano tikukayamba ngati chipani tikuyenda ngati chipani icho chikupita kukapikisana pa chisankho cha president ma MP komanso ma council. Ndi chikhulupiriro kuti chipani cha PDP ndi chomwe chiwine chisankho chikubwerachi. Ndipo mfumu na mitupa ayamikira Nankhumwa kamba kokhazikitsa chipanichi m'madera ngati yawo. Tilandira bwino ndi fundo zawo nanga sakunena mafuta awa kunena mafuta awa nditinamukirani. Chipani cha PDP chati chidzayima pachokha pa chisankho chikubwerachi. Manja okwana 176 amadera a mfumu yaikulu Makata komanso Machinjiri m'boma la Blantyre tsopano akusimba lokoma kutsatira thandizo la ziweto, mpamba wa business komanso maphunziro amene alandira mu ndondomeko ya Usiwa Watha. Bungwe la Opportunity International Malawi ndilo likuyendetsa ndondomekoyi, ndipo bungweli lati pofika mwezi uno lakwanitsa kuthandiza manja awa kuti akhale odzidalira
njira zosiyanasiyana. Nkhani yonse ili ndi Daniel Zimba. Malingana ndi achongo, manjawa analandira ndalama pafupifupi 450,000 kwacha, ndipo pa ndalamazi 150,000 kwacha inali yoti adzigwiritsa ntchito popeza zosowa zawo 250,000 kwacha adawagulira mbuzi zinayi banja lililonse, ndipo ndalama ina adawapatsa ngati mpamba wochitira malonda. Ntchito imene yonse yakwana ndalama zokwana 700 miliyoni Malawi kwacha, imene afika 200. Wapampando wa khonsolo ya boma la Blantyre a Elson Timuka wayamikira bungweli kamba kakuzipereka kwake pothandizira kukweza mfundo za chitukuko cha dziko lino. Amene apindula atatha kulandira ma training awo 176 kwa ineyo ndi gulu lochuluka kwambiri, chifukwa anthu 176 akapitirizabe kusamalira thandizo limene apeza ndi anthu ochuluka amene akhala akupindula. Ndipo mmodzi mwa omwe apindula ndi thandizoli a Enifa Cedric ati upangiri ndi mpamba zomwe apeza mndondomekoyi zikusintha moyo wawo. Ndisintha kwambiri, panopa ndili pamwamba kuposa amene anandipezera, chifukwa pamene anandipeza sinimaziwa kena chilichonse kachina chilichonse, kwa panopa ndikuziwa kupanga budget ndikusunga zinthu zanga mngandrama. Ndondomeko ya usiwa watha ndi ya zaka ziwiri, ndipo inayamba ndi kupindulira mawanja mboma la Lilongwe, kenako anthu akumachinjiri isanafike kudera la mfumu yayikulu Makata mboma la Blantyre. Vuto la madzi apa Mpopi lavuta mboma la Balaka pamene madera ena akutha sabata ziwiri opanda madzi aukhondo. Gerard Chisamba auza Kanema wa Times kuti mavuto amadziwa akhudza banja lawo kwa sabata ziwiri, zomwe zikuchititsa kuti adziyenda mtunda wautali kuti apeze madzi kamba kakusatuluka kwa madzi apa Mpopiwa. Iwo akulankhula motere ndi Blessings Makuwira. Situkuona tsogoli lotsoli vuto limene litha kutheka, chifukwa chonena kuti vuto lakhala lili la nthawi yayitali kwambiri. Kumanga kuti konza nambi akalekale panopa madera ena mwina ndi miyezi 4 ina miyezi 3 madzi asauka. Pompa nonso takupapo nkhani zokhuza kolera zokhazokhazo madzi amafunika munjira zambiri kuti ukhondo uyende bwino ntawuni muno kufunika madzi. So ngati madzi asakupezeka tisayembekezere chanzeru chilichonse, ndikuti kudwalako m'mimbamo mupitirira ndi nkhani imene ya kuvuta kwa madzi mboma la Balaka. Tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Kanema wanu wa Times. Koma tisadasiyane na insomiti yake, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati Amalawi amayenera kudutsa muululu waukulu asadayambe kusangalala. Nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka komanso anthu ena akuazenga milandu yokwana 7. Boma lati likuyembekeza kuti mwambo wa chaka chino wokumbukira mbusa John Chilembwe ukhala wolunzanitsa dziko osati wandale. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhanizi ndine Brian Banda. Usiku wabwino.